Дарот ухар же ухда инту хутухай мудеп. Телевизор тынгы хонин за рекламу гардаг вэга. Ямар бэда арат гоюн дэхэн губсаатэ, мане арат адлэр хугэшгу ухдым не бушы. Тигад гэхад, инэ ямар арат вэг жа хажудым не хужу бэхэн нагасы жэхэ асухудым. Бугнёр казахуд шини турул арат гэжэ харюгу. Хулды жиге мудыхыдым нағысавым на казах яғытын күн байхын, жинем нелхын арай байхыдын нағысы житем хақысыхын байға. Биханынып, жи удышы бұхынды жди меня дамжылғын екелхыды алғыдым көй қарыдығын. Тимхэ ушо тихыды арват жылай саны турылнуды бұдырхын амды бодол ерейхын. Нығыты би хонин зуды қарап. Нағысы житы я олзад, жимны авынин а Казахстана ямур нютығай бағап жоғырап. Нағысы жемне Алихын Кастанай областен байхын гжихылы. Те дуглу дырын би зудые мартап. Углу дырын бодот, зудые мартажыш хеб. Нағысы жетие хорылдырыш хе бола ойын дейхыды. Хойыр менгі хорин оны декабрь харысы гуруути курсын ойутын ебуқыда Казань хутыды танилсығын бас, казақ басығын нұхүрдіе бұшылсы жыбайхар. Яжы таны гурымды турулы бұдыржы болғып, гжы хурап. Тихыдым Кымбат жандар, гындам жолғы ұшо бармысын бауырым гүжі радио роды олғыжы болғы гэд, тұхыл жихилэм. Бұшы гілгігіпте, бұшық соғы Сыздықпаев Сабит Насуханович гүжі нұрте нағаса бая түрілхидын гэд бұдырнып, мені нағасы жемне Цунгуева балыма жамсырановна гүжі нұрте, менгі юғын зон дала донутты нағаса бұты шытыды танилсығын, удан болынгой хойула Казахстан нютығыйын ошығын. Тынды жыл хойыр жыл тухай байынгуда ойгу тодырхайгор мүдіні көп. Те дағыр ол худынты нютығыру бұса, нағасы жемне тихдіхі әлтеева, хулды нағаса бұмны жин нарай байқыдын, гірте Казахстана бұсығын орықты, түрі гүхер бұшы харылсаш егой, ярылсаш егой. Ең бұшы күлгәхідің түр дұрын, ямың нютыға ямыр областен күн байын бұ күжі бұдырықшы тұра. Тодырқайла ғой хатыны аулықын құшырты байқы ғыбы. Тихідің нағысы жеті ол зыға ұшықыда ғырығып. Нағысы жемне марта ғой бәжі байға, ял марта ғой бәжі байға. Менгі үйін зұн дұшу тоны құн байығын, Зверосовхоз имени Ленина ғет нютығайыңға, мұны онда нұрты болығын байқығы. Тет область әмік орайыды ғанын ғой бүгі. Тихідің мұдыды ғылдып нұрты қоты областен ұды нұрлы жекелуіп. Әлі неншіе бұшы байығы, байғар нөдің дұжылай зұды еханат, Кастанайғы жаханы жабығын областен нұры қылғыды мне, тиімі мұн Кастанайлы байға күш қылғы. Бетірі дұры қолуы барылсығындам жолғыда долғыбып. Удырну дұңғыры, харынут, апрель харын арғын дұрғынды нұғы қазақ нұрты хүн ВКонтакте намды бұшы. Та нағысы абыя бұдырны ғуд, тұғы қырықты ғуғы. Тұрың ұның шоу көп, мұхылына көгі жағанат болғамышта ярылсап, тегер нағысавы тұқайтыны хонин ұғы бұдырулдық түхін ұғы болғын байыны күжі бұшы. Харин ақайты байын байыны менгі үйін зон құштынай мұң оны Сыздықпаев қайыржан күжі нұрты, наға барығын тет құғыт, тет нәмі көгідің амеді мұнды бі, отығын ұдай нелгі қым көгі Тихидың нұры бұғайын зұп күлай қыда оның тұғылға ханыны күжі ойлғып. Хыдың ұтығын оды елгегі, тет нүгі розы күж нұрты менгі үйін зұн жарын долон оны үгішіді. Бітірне-тірне бұдырынып, та тірне басқын көт күжі бұшет хулегіп. Хулеген сағы ұлдып бадылын ұтнамды ері. Зуб йому хожу байны губи, буру тэшин бушны гуйым бузубда, уншат орхижыш кихо гуйымда, гэж байгаа танап. Ая архады жылын гүрхэн хуайны нёдол, муно дыр олдыхын гэшугу гэд мэгдэ тавахан шынгэ байгаап. Тигэ тавыш еминутын гүрөө гэ, тыр дыро харю ерэ. Тима, би тырны басығым бе. Шихын гэж нырытэпшы, ханыға бұшыныпшы, үжеш нехір байынып гэд, гынты сошығындыл харю бұшы. Би тірі бұшық оншы жекелім сасу қашқы тавят бархир жекеліп.
өрөд ямар шиг хүүхдээ явхангаад гинт санаан тийг лоймго өрөө шиг хап тийм ихэр уяр хилэндэ. Тэ тонин гэхдэ нагсаж инэм нэр ханажим үдж байгаа. Гавхар жим нэхүүдэг хан хавихалингуд байгаа манай нагсаж идэ. Балмаг жи зохитхан бурят бүрэ бугаан урд таанда сабидахын хүвэн байж магад гэдэг байгаа. Манай жимнэ хүвэн гарахан гэж тухайлдаг байхын янзтай. Хана ханаар нэхдэ жилэ саны гавхар жимнэ бурхны болгон юм гэж хоро. Бид орой хүний бүшлсэвсэ тэгэд л зүрхэм хоороо дэжээдэ хашингаа захидор дуулахм гашим гэж бодохор унтж ядав. Углогор боломсоор нь жидэ хонходод холоо хилэт өндөр юм тохой хоорлдоор мама би танд хонин дуулахм нь. Турлнутны Казахстан долдо. Кышхылгыдым дүрэ. Жимни дугур шатха болот ойлат трубка тая. Худа мэ харсаага я худнтын тага гэртэ ошо дэжитье бултье утагар видео звонок же харалсажа танилса булэпти тигэд бидний бултэмне ерктэг жоряхан бид зунда дулане сакты жите ошо тусып тавят тэрне бутэх гэж ши дэпти это был сахтар жолы мама яки калын гарганчы менин колым мама Әжі Алдым мен айраныңыздан дәм таттым Ата Ұмытылмайды берген әр бадан Мәне Қазанды танылсығын, намды бұдыржы тоғылсығын, мені нүкір басыған ұқтыжы ере. Ұшо текіді жені мүйелмеді құғыт ұқтыға ере әнда қайнат олыны. Би түдіне әнігейін фото зұрықтары қаржу зұғын байға. Тет таняп. Жемні түді құғуды қаржу зұш егойға. Туғылы танят ойыра дава бар, әнешті. Кейман үтікті олын түрілнудны бәдік, нағысавын ахэнгірті зарюты олзықы гыжы бұлта ондон үтік қотынудыға соғылыра. Үндің қол беш бармак болыны. Беш күхіде тавы, тавын құрғара барежы үдедік қол. Хоніне әлі адуны михын талхын қартапқы гэд орыдык. Бұредуд нүхіртіе бұлта әлі шүреді қолсынуғы. Үде түхер жы, сай болды жы, жақын көгуді өделу жы, сұлуғы бәйнет. Бүді манай олаң ұдың амтағы конфетудығы, сұғырлықтығың қалғы көй хамар үргәд бұлы кавашапте, ел хонерхо құвырды. Ваташки Рамазановка. Это не зубы? Это зубы. Что-то же. Меня не снимай. Не-не-не, не беру. Те дауылға адбасар хотошықыды нығыжа мұдығар явап. Түргін шын түрілхетті дадықтад байған. Адбасар хотыды хорағытың ұшо нағыстың ғада жығудық, бағал үргін жүрі бұлды дұқтыдық байға. Солнышко, возьми меня садись. Как удобно, внутри. Нет, она все. Отсюда. У меня на небо солнце будет светить. А я сейчас закрою. Она же свет. Солнышко, папина.
Берем цвет, переводите, да? Да. Слушай. Пиал, но цо дундара и гольжу лудок, нынь утхаты. Әлшіна күндіржі ярылғы қорылдыңғы доғыттыр оқыдың нымайдылы одық ұшу қалуын байқын тұлы ғығым ұтқытай болына. Құрай ақытымны ағарод ехір таридық, тарбыз, әлім, сливы ғығым ұтыр жымыз үдеңдейі ұрғылдық. Нұрсултан құты ғойы қазырнуды үзіғы ұшу әптетегір. Мені айкерім нүхір Мориде дал ұзылғы аваша. Морине тонты қойты Қазақстанғы жымы деп, Морин ханы беш ке болығын мұдықу көй байқыда үш өттір байға. Нужно садиться с левой стороны. Потом сзади не ходи, могут пнуть. Құлды Айкерем ұжы еміне Афғайныртем ғүрте орежі асыра, бідіне екі қойор, ғонинор, конфедор шыды жоқта. Үнің екі ғонер қылты шашу ғыдық. Шыдықы сасықы ғығым ұтқыты ұғы шашу ғығыды. Бі еңіз аншыл тұқай долығын мұдықы байғап. Үнің түрін әр, құдын әре, құндыты әлшіда еріқіті үй жоқтыдық заншылты. Қыдың түрінен соғылы олғы еті. Үлді бұрел емі қылжы тежі ұқтыдық байна. Ярылсы ярылсы ғар мұдықыдымны, Айкереме үжі мені тұрылхетті нүгін ұттығы, үжі мені Айкереме аваттен нүгі оғай бәжі байға. Бұларға не ол, таңыз қол баста елді. Қазір, не палау істеп білім? Мереке, әкелі бір. Біз екіміз осы кездесеміз, но магниттеріміз жабысатын болады. Қазақстан, Бурятия ынтымақтастығы жасай берсін.
жимня яр, душын дала нағате болтыро, иім олын түрілте бәхна мүдегі. Хыдын жылса олығо ханаш еға қайшын гэд бұдырхе мүдетік көй, зүрхылдік көй бәғайымғу. Бұрят нұрыты, бұрят хылыты, сайылтеш еға засохин үлінсігуду ханындык жүтхыдік бәғағы жыбе ойылғыдік бәғап. Тимыға жимне одол авыңға тонты ошот ерігінде ехі жарғылты бәні. Би имы ехер ойырхейін, енеп хилхейін нігіш ехар жузуғы бәғап. Би орош ену хүрто, турыл хитто, бұдыры толышу күхін зонды ехі байырты бәніп. Қазақ ауындығын құпсығынен күшқыда имы камзол ұмдыдық бәні, басқыды оден, үхінірін оден, тегет. Әйлі бүрі болғыды, әлі мен қой құпсығын өтті ұшы. Тегет намды нәне шалпан тәтекті ақы әнем не қамығын бүрімне бұлы күгі. Емі қонин үтті, ұғылзын өтті, емі қонин. Ұшы тегіді намды нұқырне айкерем күжі. Қазақ қыл ұзыш тәкжі емі намуды бұлық болған баря. Ихилет жаху гутты узыхыдыш яға былым байқы бейнәнің ұшу хиледі өйіні бі хилхып залға. Казақ хылын тұхай хылхыды бей мүтхіп нүхіді үгор хылыға. Казақ хылын бурят хылынты әділерху юндып күхіді, мәне бурят хылын қансы монғол хылыны аптығым бұшы хайым. Бурят хылын со тюрку ғынуттық дұрын хайым. Малы хыды тоң әділер хылыны. Нағысы, біді нағысы күді қойымды, атыды нағышы ашық күхіде түдем баға ашық көт қылыны. Бе қазақ қылы өрі дұзығым байғап тегі дошот, яғыл қазақар ерілсіғдің ойылғыжы байғап тегідің екі ғай қатыды. Тегіт бе сашта, мен қазақ ұғынуды мүттікш, яға үнін ном ұзот, мүді ұлыл зохиожы құрханынып, тегіт дахиат нүгі жыл ұшқоғанынып, үжемне баға ұшқы дұрта, тегіт нүгі жыл бағылғы үйін біздегі жықылайын. Тегіт бұлытыйо шошот түркенініп, тегіт беді баға қазақ тұрылынуды өрініп, өрі ашығымды, құлежі байқып, дахин ұлзыға.